Puilano jotono no hambai. Hallelujah Prayer Healing Center ni bisingtwi kaisa sakalaimung. Kaisa sakalaimung hwnkhe jara rogi phainai rok, niyom karon borok niyom mote khe borok tini salo oro khlai langya eba sujak langya. Baksa baksa wash khaidi hinwi rwkha hwnkhe bolong rogo thangwi kwpaio, bolong rogo thangwi wash khaio, hwnkhe borokni kunu report manya. Hwnkhe tini salo o center o phailaio, kwbangma twi kwthar talangnani hinwi eba thok kwthar talangnani hinwi kwbangma joma rwlaio, obo bo borok bebak talangya. Tini bo mankha, 10 theke 12ta rok na thok kwthar talangya. Abo hai rok aswk kosto khe rang puisa khibiwi thok kwthar rok paimani, twi paiwi oro joma rwmani, abo norok talang khe norokno loss wngnai. Aboni bagwi no ang norokno koio, je wash khaijaknai rok bo niyom mote khe khaijaknani bagwi. Wash khaimani pore o ano report ma rwnai, tamo phai tamo phaiya. Kebo khoroksa phano rwnai kwrwi. Aboni bagwino ang belaino uanakha. Tamjani hai ma tongkha ta. Nini ro je rule khai swnamjak, tomo tomo rule swnamjak? O, ani ro pandani time hwnkhe ko phungni 9ta ni simi chengo. 9ta ni swkang sok pai khe belai kheno chanai rogi rok. Hwnkhe tai, je rogi phainai rok, o bisingo no tongnani bagwi yang yang dugan rogo thangyawi, lama lama berayawi, bolong bolong thangyawi, o center ni bisingo no tongnani bagwi ang norokno koijago. Hwnkhe tai o jaga o kwbangma no nugo, je phainai rokni bisingo baksa chuak nungwi phaio, baksa biri khoni bimol chai phaio. Obo hai rok chanani permission tong glak. Just tabuk, sitok kaham kaham khe chwng o gate o sitok kaham khe chwng check khaijaknai. Nini yago tabis tong, biri khoni da tong, chuak nungwi phaijak da, chwng bebak check khaijaknai. Aboni bagwi, nini sago tabis tong hwnkhe, tabis no khibi phainani bagwi, nokni sakni joto hamya wngwi tongmani norok logi logi hamglak sago tabis tongkha hwnkhe. Aboni bagwino norokno koijao. Hwnkhe nokno je ticket, hwnkhe koitani ticket rijak ticket? O ticket hwnkhe abo jephru abo sokpaio o jaga no aphuru no khai mano. Aboni bagwi aswk kotor kok ya. Abo logi logi no khai mano. Serial number bai khaio, tabuk hwnkhe, baksa baksa sai manya ko. Tabuk khe serial number bai, ticket number bai khalaio. Abo hai ta. Je nokni je kokduk number bai, nok bai tamo kwrwngma je nok. Chwng bai kwrwngnani phano hai phano ani phone o belai unlimited call phai tong sio. Kwbangma hajar hajar borok call khai tongo manya. Tabuk phano unlimited call phai tongo. Ang somoi se kwrwi kha phone receive khainani. Ang phungni 9ta o achuk kha hwnkhe yang sarikni 4:30 rok tamwi thango. Hwnkhe horo bo haino yang 7ta tamkha kheno panda wngwi thango. Ai 7ta ni simi 11ta 12ta rok tamwi thango. Hwnkhe ani rest se kwrwi. Baksa baksa lukurok kwbangma no ano phone khai swngo, message khaikha. "Sir, nwng tangwi receive khaiya? Tangwi chwng bai khe kok sana soya?" Abo hai rok no swngo. Phiya please nakardi norok ano, ani jora kwrwi. Ani time manya. Hai phano norok jaga sai manya wngwi tongkha hwnkhe, o thai sai manya wngwi tongkha hwnkhe, o thaini mung wngkha Kami Kolok Gabordi area. Khe nokni ro je kokduk number rwmani, kokduk number kisa sa. O, ani kokduk number hwnkhe 9863228005. O, tei kaisa mwnai ni tei kaisa tongo, 9378058028. O jaga call khai kheno chwngno manai. Phiya call khainani time hwnkha hwnkhe, 10ta rokni pore call khaikha hwnkhe, horni 10ta rogo call khaikha hwnkhe ano manai. Yes, aphuru online teibo kisa surijaknai. Jotoni to receive khlai manya, abo hai rok ta. Khe tabuk baksa tongo online twi rogo suridi hai, suridi hinwi kwbangma borok call khaimani nukjak tongo, hwnkhe online twi tabuk suri. Online twi tabuk stop se khaikha, ani jora manya. Stop khaikha. Just masa musuni ang suri rwo aswkno. Belai serious wngni bagwi simi stop khlai rwkha. Online twi surijaknai rok hinwi norok, phone rok ta khaisidi. Just norok center o phai surijak phaisidi. Baksa hachal rokni call khaikha hwnkhe ba kisa suri rwgra di hwnkhe nwng borokno nwng tamo hinwi sa, kok tamo hinwi kwcharo? Ang borokno khe suri bo rwo, belai no serious rogi rokno hwnkha hwnkhe abo bongni rogi swngmani bisingtwi condition bahai borokno swngmani bisi kwrwi borok wngwi tongkha, rang puisa kwrwi borok wngwi tongkha hwnkhe phainani bini yago rang puisa rok kwrwi wngwi tongwi mano haiya da hakchalni hwnkhe borokno khe online twi no suri rwo abo hai da. Nini o prayer center ni mung khe? Hallelujah Prayer Center.